Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video, I'm going to share some daily use English vocabulary words with picture about human body parts. So, let's begin. Number one, heel. Heel. Heel en hoilé folmuri. Folmurire hoó. Tóile hás gorí otaralla beca beci zoruri óibo, zará no zane taralla buli beca beci help óibo. Tóile heel en hoilé folmurire hoó, théngor folmuri ziba asé, onora sóbi mara dekór. Tóile kuare tir mari ore didi. Tóile théngor folmurire hoó. Tóile yar for añára next word sai. Next word óilde théngor surgirare ki hoó? Ankle. Ankle. Ankle en hoilé théngor surgira, tir mari ore diya. Tóile théngor surgira ibare hoó. Théngor surgirare ki hoó? Ankle. Ankle. Tóile yar for añára next word sai. Next word óilde matá. Matare ki hoó? Head. Head. Head en hoilé matare hoó. Matá, matá. Tóile yar for añára next word sai. Iba óilde fet. Fetore ki hoó? Stomach. Stomach. Stomach en hoilé fetore hoó. Zula. Tóile fetore hoó, stomach en hoó. Tóile yar for añára next word sai. Next word óilde mani goddanar hoó dile añárar hotár mazé. Goddanare ki hoó? Neck. Neck. Goddanare hoó. Fis dhakiriya, hollar fis dhak, goddana, patiyana. Tóile yar for hair. Hair en hoilé sul. Sulore ki hoó? Hair. Hair. Sulore hoó. Tóile yar for añára next word óilde pelvis. Pelvis en hoilé ei ziyan mani keñlor añddi ziyan asé iyanore hoó. Keñlor añddi part iyanore ki hoó? Pelvis. Tóile yar for middle finger. Middle finger en hoilé mazor oñlore hoó. Middle finger, mazor oñlore hoó. Tóile yar for añára next word sai. Next word óilde wrist. Wrist en hoilé ei átor surgira ziba asé, mani átor ziyántu hók ói zagói ibare ya. Onora sóbi mare tir mari diya. Tóile ibare hoó ya wrist. Surgira giya asé de átor ere. Tóile yar for muscle. Muscle en hoilé gustore hoó. Tóile gustore buzaibo de muscle. Iyántu duwa diye mani duwa no buziban. Gustore buzaibo de muscle. Tóile yar for big toe. Big toe en hoilé théngor bujjolore hoó. Big toe. Tóile théngor bujjolore hoó. Tóile yar for añára next word sai, dat. Tooth. Tooth. Ibare abar teeth en hoilé iba ki ói zaibo, plural ottu giya bana, giya óibo. Iba tooth ore teeth bana di fariya. Tóile yar for little toe. Théngor kinnolore hoó. Little toe. Théngor kinnolore hoó. Acá gorí buzi faijjó buli. See you next video.